meku o. Ame yi ke meku o. Me yi ke meku o. Ame yi ke meku o. Yo míaƒe nukpɔ. Ah, okay. Míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo, mígado wòale etrɔ ŋdi mm. fia anyi bɔkɔ na mia katã kɔ va Eƒenyigba TV dzi. Eh, egbea ƒe nya ke ne mída ɖe toma enye nya ɖe axlɔ̃ nu nɔvi aɖe, axlɔ̃ nu dzila aɖe, axlɔ̃ nu ame aɖe le afi aɖe ke le mía kpɔm le ɣeyiɣia me. Ta ne miakpɔ anya kple Mr. Vincent Odoli aka Tɔgodo Makpa. Tɔgodo Makpa. Míawɔ míawɔ va le ezime egbea. No, there is a discussion, but I am okay. Ah. So, okay, we should swap. No. Yeah, it's okay. Sorry, oh. Hello. Hey. Ah, we didn't go on air before. No, I went on air. Then you, ah, okay. Ah, okay. Nini dze ŋgɔ mía nɔnɔewo ɖe, mana So, Amenɔ megbɔ vɔdogbe na ame le ganye fɔmikpɔ. Yekugbe nenema wonɔ. O wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖokpe miadi dumegawo adze. O wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖokpe miadi dumegawo adze. Alele ganye fɔmikpɔ. Yekugbe nenema wonɔ nɔgbolo. Evi ame ɖe si o, nu katã sɔ ame ne wu ɖe. Amenɔ megbɔ vɔdogbe na ame le danye fɔmikpɔ. Yekugbe nenema wonɔ nɔgbolo. Alele danye fɔmikpɔ. Yekugbe nenema wonɔ nɔgbolo. Alagbe kɔkɔkɔ. Nu katã sɔ ame ne wu ɖe. Amenɔ megbɔ vɔdogbe na ame le danye fɔmikpɔ. Yekugbe nenema wonɔ nɔgbolo. Meyi ke metu o. Ame yi ke metu o. Meyi ke metu o. Ame yi ke metu o. Meyi ke metu o. Ame yi ke metu o. Meyi ke metu o. Ame yi ke metu Yo, míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo, nyateƒe míedo taflatse ɖe dometsotsoea ne eva ŋu. Eye mitsɔe ke mi elabe yame ƒe nu ya mede mía dzi o gake e, woti le asi trɔm le eŋu. Akpe. Ta ne miakpɔea, egbea alo fianyia, ŋdi ya, ŋdɔ ya, enye menya afi ka godzi nèle o ta ena eya na be mebe ŋdi ya, ŋdɔ ya. Menya be amewo miakpɔm tso Didiƒe. didiƒe kple kpuiƒe katã. Aƒugodotɔwo. Aƒugodotɔwo katã hã wo miakpɔm. Ta nye kple Mr. Vincent Odoli aka Tɔgodo makpa. Tɔgodo makpa eya kple le ezia me. Ta nye ŋutɔ ŋkɔ nye nye Christian Adiabo. Ta egbe ƒe nyawoa ehiã ne nɔvi aɖe, ehiã ne dzila aɖe, ehiã ne ame aɖe, ehiã ne nye hã. Eye meka ɖe edzi be ehiã ne Tɔgodo makpa hã ŋutɔ. Eye wòakpe. Ɛɛ amegã Tɔgodo makpa. Yes sir. Ne wobe sɔhɛawo kple agbenɔnɔ, nekewo nye sɔhɛawo? Eye ne wobe agbenɔnɔ hã ɖe, nukae nye agbenɔnɔ? Akpe. Ee, míakɔ mɔnukpɔkpɔ ya eye míakɔ a a awɔ gbedodoɖa tɔxɛ aɖe hafi adze wɔnawo gɔme. Ta nenye be toɖolawo kple nukpɔlawo katã wo míakpɔ ma, wo katã ne wowɔ ɖeka kpli mí le efiẽ ya, míado gbe ɖa. O Yehowa Ŋusẽwokatãtɔ, bubu kafukafue dze na wò le zã ya me. Fofo mavɔ Ŋusẽwokatãtɔ, míele kuku ɖem na wò be wò ŋutɔ nusianu yi ke míawɔ le afiya la, míawɔe le wò ŋkɔ dzi. Ewò mano mía, míate ŋu awɔ naneke o. Ena míenya be fi sia fi si ame ɖeka, eve, etɔ̃ le la, yele woƒe tsitsina. Ta míexo de eme be èle míaƒe tsitsina le zã ya me. Fofo, míekɔ mɔzɔlawo kɔ le asiwò me dem le gaƒoƒo sia me. Yehowa, míekɔ dɔnɔ vovovowo le dɔlébawo dzi le asiwò me dem. Yehowa ŋutɔ yɔ dɔwo katã ɖeka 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 ɖeka. Fofo, ʋukulawo le asiwò me. Eƒe dzi agaɖo Yehowa. Vɔ̃ɖitɔ ɖe sia ɖe yi ke tsia tsitre ɖe dravawo ŋu be fi yim wole amewo gada o, Fofo ɖe wo ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yehowa ŋutɔ lé sea na wo, nàku ʋu na wo fi sia fi yi ke yim wole, azãɖuƒe yim wole ale o, fi ka yim wole ale o, Yehowa ŋutɔ ku ʋua kple ŋusẽ kple kalẽ me. Woaɖo woƒe nɔƒewo dedie tso mía Ɖela Yesu Kristo, Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le xexea me godoo katã ne woxɔe de eme be, Amen. Amen. Yo nukpɔlawo mi tɔ mi se. Elabe be nu sia nu yi ke gbedodoɖa mekpe ɖe ŋu oa, dzodzroe. Le gɔmedzedzea gbedodoɖa, nuwuwua hã gbedodoɖa. Yo Mr. Vincent, abe ale menɔ biabiam enea, akpe le woƒe gbedodoɖa ke ɖe do ɖa. Amen. Meka ɖe be Mawu se míaƒe gbedodoɖa hã. Gbedodoɖa katã. Akpe. Yo, nu be sɔhɛawo kple agbenɔnɔ alo sɔhɛawo ƒe agbenɔnɔ. Nu kae nye sɔhɛawo alo sɔhɛawo ƒe agbenɔnɔ? Ee, enye nyateƒenya be sɔhɛwo ƒe agbenɔnɔa, agbenɔnɔa eli vovovovo. Ee, magblɔ ge be sɔhɛawoa, ame kawo nye sɔhɛawo? Mía viwo yi ke dzi míele fia ye taflatse mewodo le azitro me o. Eye ne wogado le azitro me hã, ame aɖewo tsina gake ame aɖewo metsina o gake la, menye ame sia ame yi ke wonana hehe yi ke wòsenɛ o. Aglãdzedze gbenɔnɔ va sugbɔ ɖe sɔhɛwo ƒe agbe agbenɔnɔ me. Míagblɔ be etsã. Míanye kpli wɔ meɖo míetsi nenema o. Gakea, ye míewɔ vie míenya gbe xo ƒe aɖe tsi ŋkɔa, ɖe míetsi ema. Nu yiwo teƒe míekpɔa, meganye egbeviwo hã wokpɔ teƒe o. Ale wokɔ he mí tsã ya, menye ye ake nɔnɔme ma wohe mí tsã, ye mígakɔe ɖeviwo he mí fia, mo, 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 mo gɔme sem o. Sɔhɛawo va ko nanewo kɔ ɖo tome fia, ne wo nya gbem ne wo dzilawo nya gbem na wo hã, mogadzilawo ƒe gbe sem o. Yo, Mr. Eh, Dzilawo ɖe, woawoe nye ame kawo? Woawoe nye vidada kple vifofo. Gake nya be dzila aɖewoa, ne vifofo nya gbem na woa, evifofo nya gbem ne evia. Dzila aɖewo la, molɔ̃na o. Ena be sɔhɛwo katã wova zu evi dzeaglãwo, vi masetoŋuwo. Evɔ mía tɔgbui aɖe ŋkɔe nye Egbeve menyia vi o. Gbeve menyia vi o. Egbe ɖeka koe nyia vi. Leke gbe ɖeka kɔ vi nyi ge? Nye kpli wò kple nye ŋutɔ kple wòa. Ne míaƒe gbe nye gbe ɖekaa, meka ɖe edzi be mía viwo woate ŋu ase gbe na mí. Gake dzila aɖewoa, ne wonya gbem na wo viwoa, wo fofo la, etɔ kpae. Ne fofoa nya gblɔm ne dzila, e, ɖevia, dada tɔ kpae godzi. Ena be ɖevia mete gbɔna egbe se ge o. Ena be nukee va dzɔdzɔm fifi le afia. Mía sɔhɛ, sɔhɛawo katã wova dze aglã le mɔdɔdɔ dzi. Agbea ke ne le wo si fifi le afia, si ke nye be míekpɔ kpɔa, yi hem wova le fifi le la do go. Ne kpo ɖewoa, etsã ɖe ɖe ta ko ge ɖe nɔnɔme aɖe nu. Sɔhɛwo taflatse wova wɔ ɖa ɖe ta. Ame yiwo wɔna ɖa ɖe ta nema míekpɔna wo tsã, míegblɔna be tagbɔdɔlélawo, ame yiwo yi ke be susu me mede tututua, woawoe wɔna ɖa ɖe ta nenema. Ame ɖekɛɖekɛ aɖewo hã wowɔna rasta gake ne ekpɔa Nɔnɔme aɖe me wonɔna rasta mawo me. Ne ekpɔ wobe rasta wɔwɔa, akpɔe de dzesi be amea la, eɖe wòwɔ ɖe ta la, edze atsyɔ kple beléle nɛ. Okay. Menye eɖawɔwɔ ɖe ta basaa me ye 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 egblẽna egblẽ ŋuwò loo alo wokɔ wɔ mɛ kple nu yi ke dzɔdzɔm fifi le afia. Ne ekpɔ sɔhɛwo ƒe agbenɔnɔa, efonye. Megada ame dzi o. Edua ye wòle aleke ɖe? Ne míete ŋu gbe nya ne mía viwo gaƒoƒo ya me o, wobe ŋuɖoɖo godi yi ke woɖo ele dzesi. Godia ɖewo do nɛ. Fifia godia dom wova lea, godia katã va sa drika me nu. Ne ɖewo koe le ema ma boŋua, nenyo wu. Fifia, leke míawɔ? Wobe dzi vi sia ɖo dɔ hlɔ̃. Edze be míagbe nya ne mía viwo fifi le afia kple susu be etsɔ megbe ɖee ne wòade wo dzi. Wobe edu ya lala, fifia míele eme. Etsɔ megbe ɖee, leke ne wogawɔ la? Mekawoe dre eŋua ɖo? Megaxoxo ne dre dua ɖo, edua nanyoa, sɔhɛ nano eme nyuie. Mègaxo mí dre doa ɖo, doa nanyo asɔhɛ nano me nyuie. Míeɖe kuku ne sɔhɛawo, sɔhɛawo no wo ŋɔa ne woanyo. Ese gɔme ɖe? Hɛn. Ta nenemae nye sɔhɛwo be agbenɔnɔ fifi le ema. Yo, Mister Vincent Tɔgodo Makpa, akpe. Eh, meku le woƒe nuƒoƒo mea, ebe sɔhɛwo nye. Etsɔe ne gbɔna. Etsɔe ke gbɔna. Wonye ame yiwo ke modo le azi tro me o alo azɔ hafi wododom le azi tro me. Le akpa ma godzia, ne be ame aɖe medo le azi tro me o ɖe, ate ŋu akɔ me na míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawoa? Ne wobe ame aɖe medo le azi tro me oa, efia be ɖeko netsɔ ge be fifi le afia eƒe aɖe si ŋu li. Wobe ne exo eƒe mɔ ko abe ƒe wuienyi mɔ ene ko. Efia be ele ɖokuiwò si. Gake mía ame aɖewo gbɔ ya la, míewɔ mía vi aɖewo ne woxo ƒe blave, ƒe blatɔ̃ la, wole wo ɖokui si o. Numae va nana be ne wobe sɔhɛ aɖewo xo ƒe wuienyi ko wobe wodze wole wo ɖokui si kple tɔ mawoa, gbeɖegbeɖegbeɖegbe. Ne wobe sɔhɛ aɖe medo le azitro me oa, efia be gbã, sɔhɛ ma medɔ ɖeke wɔm o. Medɔ ɖekeɖekeɖeke wɔm o. Fi ke yi ke ahe ga vɛ nɛ o. Egale dada kɔm. Nusianu wòbe yeawɔa, ekpɔ dada kple fofoa be ŋkume. Ta nenemae ye wogbɔgblɔ be medo le azitro me aɖeke o. Hẽ, alo wogblɔna be taflatse, me ŋgodo dem o, tsitre tsim o. Ye le sesenya hema alo nèko agbenɔnɔ ɖe kɔ tsi atsitre ɖe ɖokuiwò ŋua, Togbɔ me ŋgodo dem ɔ tsitre tsim oa, kpuie koe nye be nuka? Efia be ŋusẽ mele ŋuwò aɖeke o tso wò dɔwɔna gome o. Dzi ŋu mekuku gɔ xe fe na wò o. Wò ŋutɔ me naneke dram o. Asigba aɖeke mele ta na wò o. Enuwo li zã míakɔ kpe ɖe nene ƒe nuwo ŋu. Yi tɔwo gblɔ na wo be, Mewodo le azitro me aɖeke o alo me ŋgodo dem ɔ tsitre tsim o. Nenemae. Yo, míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo, afi sia afi yi ke ne mile mía kpɔm le le ɣeyiɣia mea, miate ŋu age ɖe míaƒe nyawo me, míaƒe wɔnawo me. Ale be nɔmba yi ke ne miakpɔ le screen-a dzia, ne miate ŋu aɖo miaƒe WhatsApp ƒe message-wo ɖa. Ale be míele wo xlẽ ge alo míaƒo nu tso wo ŋu alo míade ɖe míaƒe amegã gbɔ ne wòakɔ eme na mí. Ta afi sia afi ke nèlea, nɔmbae nye plus alo plus 233 244 547 517 plus 233 244 547 517. Ta afi sia afi ke nèle, wò hã ate ŋu age ɖe míaƒe dzeɖoɖowo alo míaƒe wɔnawo me ne míase wò hã ŋkɔ. Ɖewohĩ nya aɖe le asiwò ebe ya a contribute nane kɔ ku ɖe egbe ƒe etometia nyawo ŋua, ke emɔ ɖeɖe li faa be wò hã ate age ɖe eme. Yo. Ɛɛ, tɔwo do makpa. Eɖo gɔme ɖi o. Akpe. Ke agbenɔnɔa gomea, dzilawo gbɔ wòtso alo sɔhɛwo ŋutɔ gbɔ wòtso? Elabe enɔ nya ɖe gblɔm be egbe ve menyia vi o, ke boŋ egbe ɖeka. Le kpɔya godzia, egbe va nye via. Ta srɔ̃ hã manɔ nye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame lo. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Alele danye fɔ makpɔ. Yeku ge nenema wonɔnɔ ge. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame la. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔ makpɔ. Kunye gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogba na ame la. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖokpe mía dzi dumegãwo adze. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖokpe mía dzi dumegãwo adze. Alele, danye fɔmakpɔ. Yeku gbe nenema wonɔnɔ ge lo. Evi ame ɖe esi o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogbe na ame le danye fɔmikpɔ. Yeku gbe nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔmikpɔ. Yeku gbe nenema wonɔnɔ ge lo. Alagbe kpɔkpɔkpɔ. Ame ɖe esi o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dogbe na ame le danye fɔmikpɔ. Yeku gbe nenema wonɔnɔ ge. Ame yi ke metu o, ame yi ke metu o, ame yi ke metu. metu o. Ame yi ke metu o. Me yi ke metu o. Ame yi ke metu o. Me yi ke metu o. Ame yi ke metu o. Ta srɔ̃ hã ma no nye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dzogbea na ame lo. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Alele danye fɔ makpɔ. Yeku ge nenema wonɔnɔ ge. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu. Amenɔ megbe fɔ dzogbea na ame la, danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele danye fɔ makpɔ. Kunye gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Ɖevi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dzogbea na ame la, danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖokpe miadzi dumegãwo adze. O, wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖokpe miadzi dumegãwo adze. Alele, danye fɔmakpɔ. Nye gbe nenema wonɔnɔ ge lo. Evi ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dzogbea na ame la, danye fɔmikpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔnɔ ge. Alele, danye fɔmikpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔnɔ ge lo. Alagbe kpɔkpɔkpɔ. Ame le esi o, nu katã sɔ ame le ye ŋu ɖe. Amenɔ megbe fɔ dzogbea na ame. Yo, míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo, megado taflatse ɖe dometsotso ya ke ne gava ŋu elabe eya me menyonyo me egba kura o. Gake wole dɔ wɔm tso eŋu eye yamedɔwɔlawo wo dɔ wɔm tso yame ƒe nu ya katã ŋu ale be nu sia nu anɔ eteƒe pɛpɛpɛ. Ta tɔgodo makpa. Eɖo gbɔ meɖi o. Ta abe ale me nɔ biabia ma, sɔhɛawo gbɔ tsom wole alo dzilawo gbɔ tsom wole ena be agbenɔnɔa mele ɖoɖo nu alo mele ale wòle be wòanɔ oa? Ata nu me be eɖewo tso dzilawo gbɔ ye ɖewo tso sɔhɛwo hã gbɔ. Elabe sɔhɛwo, me kawoe nye sɔhɛwo? Mía viwo nye sɔhɛwo. Nenye be egbe eve mía katã dzila kple fofo, evifofo kple vidada. Nenye be wo katã wobe nuwo sɔ ye wogbe nya ne wo viwoa, meka ɖe edzi be naneke mate ŋu ayi dzi o. Enye, menya gbem ne vinye, srɔ̃nye, enya bubu gblɔm nɛ, ewò, enya gbem ne viwò, ye srɔ̃wò nya bubu gblɔm nɛ, ɖevia ɖe ese ga alo mese ga o. Ɖevia megbɔna se ga o. Efia be gbe ʋɛ ma yim le tome ne ɖevia. Ekpɔe ɖe, etsã ɖe, nukata hafi míawo míesa gbe ne mía dzilawo ɖo? Elabe mía dzilawoa, dzila ɖe sia ɖe, ele anye nyui o, tɔwò ɖia o, fofowò o, etewò o, meka wò la nye o. Memewo katã ne ɖevi ŋugbegblẽwo le kpɔdomia le afi sia afi la, me sia ame gbã nya ne ɖevi ma. Gake gbã alo gbe ɖe, wogate nya gbe ŋu na wò. Ne menya o ne gbe nya na ame aɖe be vi le kpɔdomi kɔa, ŋke gbɔna dzɔdzɔ ge. Dzila mawo gbɔna tsitre tsi ge ɖe ŋuwò. Ɖewomahi nu ya wɔm nèlea menye nu gbegblẽ o loo, ɖeko nèɖem le xaxa me loo. Gake dzila mawoa, wogbɔna tsitre tsi ge ɖe ŋuwò. Be ɖe yedo dɔ be gbe nya na ye via? Ye via ŋutɔ ɖe, ne nɔ le ema ne gblẽa, egblẽ na ye ŋutɔ, ne nyoa, enyo na ye ŋutɔ. Yemedo, evɔ medze be wòano nenema o. Nu ya wɔm ɖevia lea, menyo o. Ame aɖe koe ate ŋu agbe nya nɛ. Etsã, me sia ame gbanya ne ɖevi ƒioƒioƒio. Míawo míabe mía nyruiwo ɖewo ƒona mí, mía tɔɖiawo ɖewo ƒona mí, mía dzilawo woƒona mí le gbɔdome. Menye be xemawo ɖeɖe ko o. Me sia ame yi ke ko kpɔ ne nugbegblẽwo le du me kɔ alo edu aɖe me kɔ le afi aɖe kɔa, me sia ame kpɔ kple ŋku kɔ woto he ge na wò. Agbugbɔ kplɔ yi ɖe dziwò la gbɔ le aƒe me. Wogbugbɔ gava ƒo le aƒea me ke. Eɖo dzila ŋutɔ gblɔ ge nɛ be ɖe ne gbugbɔ negaƒo wɔ ke. Emɔwo na be ɖeviwo la, wohe wo ɖe dzɔdzɔenyenye dzi. Ekpɔea, abe ale mía tɔgbui Esue gblɔe ene, ebe dzi vi si ɖi, ɖo dɔ hlɔ̃. Ame aɖeke medzi vi anɔ vɔvɔ̃m ne vi o. Ne edzi vi vɔvɔ̃m nɛ kɔ, eyina hlɔ̃ do ge. Hlɔ̃dodo nye nuka? Enye nu ma nye ta ŋu wɔge wogbɔna. Enye ɖa ye wowɔ ɖe ta basaa. Godia, wodo godia wòvuvu. Eɖo godia ne woƒle yeye ŋutɔ wogavuvi. Taflatse woƒe amame kura hã dzedzem. Nyɔnu aɖewo nyɔnuwo nyɔnuvi kple dzila aɖewo ŋutɔŋutɔŋutɔ woƒe nudodo kura hã la vovototo mele wo kple nu sɔhɛwo dome o. Dzila nyɔnu aɖewo woƒe nudodo vovototo mele wo kpakple ɖeviwo dome o. Meka ɖe edzi be ŋutsu eyi ke nye ŋutsu ele eɖokui sia mate ŋu do godi yi ke alo talegbe yi ke aɖe aɖe eɖokui akɔ gblẽ ɖe anyi o. Sɔ sɔpɔta ya wodona hã sɔpɔta ya eva le xixe. Evɔ taflatse ne ekpɔ ame aɖewo be sɔpɔta ya la ya menyo ne naneke gɔ̃ hã. Ɖo gɔ̃ hã gɔ̃. Wobe se gɔme wobe ŋɔ gɔ̃ ese gɔmea? Eye wòakpe tɔ Wobe sɔpɔta gɔ̃. Eye Ese gɔmea? Eɖɔmahia míese gɔme le akpa ɖewo. Sɔpɔta gɔ̃. Nu ya wodo ɖe etalegbea tea alo nika tea egɔ̃. Efia be la. Eƒo ɖi alo. Ee, menyo ɖe naneke o. Ok, ok. Wohe ɖi ɖe go kɔ yi me. Ok. Meda ame dzi o. Ta dzila ɖe sia ɖe negbe nya ne via. Ok. Dzila ɖe sia ɖe negbe nya ne via. Eta la nye dzila o, eta la nye tɔɖia o, eta la ne yibe wɔfa o, enyɔe o. Ne wogbe nya nɛ. Wobe dzivi si ɖe ɖodɔ hlɔ̃. Yo. Akpe nukpɔlawo, miaƒe nyaselawo, tɔgodomakpa ƒe gbee ma se be miele. Eh, meɖe ɖee, mm. abe producer na me nyanyam be mm. eyia elabe hã. Ta ne wònye be ame vevi aɖe ɖeka eve aɖewo le asiwò be yeado gbe na wo ke azã mɔnukpɔkpɔ ya ke ado egbe na wo hafi míagazɔ ayi ɖe ŋgɔ. Anyo ŋutɔ be míado gbe na míaƒe dukplɔla John Dramani Mahama kple yiƒe ŋutimewo katã eye vevietɔ míaƒe Regional Minister James Gunu eyi ke Amuga ŋutɔ me dzi kpɔm fifi le fia. Meka ɖe edzi be yiƒe minista nyenye alo wode ɖe mía ŋu le Volta Region meka ɖe edzi be mía dzi mía dukɔmeviwo míelea Meka ɖe edzi be egbagba dze ge awɔe elabe wobe ne edzɔ gbe vi ge kɔa, xexea nuwo kpɔnɛ lena. Ta mie gbe dom nɛ tɔxɛ. Fisia fi ke Honourable James Gumu le kple yibe kpeɖeŋutɔ ɖeka eve aɖewoa, miedo ŋugbe no vevie. Vevietɔ ehofiawo kple votafiawo katã ɖekawɔwɔ neno wo me. Ɖekawɔwɔ neno edufiawo me. Ne du fiawo wò ɖeka, meka ɖe edzi be edua la ate ŋu ade ŋgɔgbe. Gake ne ɖekamewɔwɔ meli oa, fi ka yim míele? Ne ɖekawɔwɔ mele mía tɔgbuiwo me o, ke mía viwo ɖe, eviawo ɖe, ɖekawɔwɔ ate ŋu va? Ye na be nuwo katã woyi ame ɖeka. Etsã edu fiawoa, ne woɖe gbe ne nane dzɔdzɔm, ame aɖe wɔ nane ɖe dukɔ ya mea, edu fiawoe nye ame yi ke tsina tsitre ɖe nene ƒe nu ma ŋu. Ne wokplɔ ame ma vɛ na ye, etsã meka ɖe edzi be nanewo dzɔna kura. Edrewɔwɔ aɖewo wowɔna, edre. Ne wodre wɔm le dukɔ me, aƒe me, gbɔdome, le afi aɖeɔ, wokplɔnɔ yina ɖe police station o. Wokplɔnɔ yina ɖe fika? Efia ƒe me. Efiawo drɔna nya ma. Gake fifia ɖe, ao, ŋdi sue aɖe ko, wokɔe yi ɖe police station, ŋdi sue aɖe ko, wokɔe yi ɖe ʋɔnue, ŋdi sue aɖe ko, wokɔe yi ɖe police station. Ta nu mawo katã la, eva na be la, fi yi ke wòhiã be enuwo nayi ɖe nɔnɔme nyuitɔ ŋu la, meva yina nenema o. Ne ga le asiwò, ne èdze agɔa, ne èyi ɖe police station la, ao, gbeɖe, megbɔna dzedze ge nenema o. Ta meko mɔnukpɔkpɔa mekɔ do gbe ne ehofiawo katã, votafiawo katã le Volta Region katã. Meka ɖe edzi be la, ne wo míaƒe gbe se mea, míawo mía viwo ko míenye, woawoe nye mía tɔgbuiawo. Ne míegblɔ nya ɖe ne meso to me na woa, ke ne wowɔ ɖɔɖɔ ɖo. Elabe woawoe nye mía fofoawo, woawoe li míeli. Ne du fia ɖe be do le eƒe anyigba dzia, edze be nàdo, naneke meli o. Edu fiawo kpɔ ŋusẽ wu politicianwo. Du fiawoa, ŋusẽ le wo sia wu politicianwo. Nenye be ewò du fia ma nete tɔ be no nuya ke dzi yim le yeƒe dukɔ me, yeƒe du me, ne kpa, meka ɖe edzi be wokɔ akpa ge. Ne politician aɖe va be ne ŋma ne yi dzi la, ke politician megafɔ ɖo ge du ya me o. Abe kpɔɖeŋu, abe ŋutsu kple ŋutsu be gbɔdɔdɔ, nyɔnu kple nyɔnu be gbɔdɔdɔ, ekpo ŋma, efia ɖe ɖe gbe kpɔ be dɔmahini, ɛɛ, fisiafi wole medo gbe nɛ. Dɔmahini gblɔ be ya yeƒe du me la, yemeka ɖe edzi be numɔwo ate ŋu adzɔ o. Meka ɖe edzi be nenye be fia mamlɛawo katã ɖo wo nene ƒe numa ɖe, numa ate ŋu anɔ edzi yim ma, mate ŋu ayi edzi o. Ta la, efiawo si mee ŋusẽ le. Ta efiawo míeɖe kuku na mi, míenyi ba na mi. Nusianu yi ke míegblɔ na mía, míawɔ dzi eye wòadze ga to, adze fia to, adze ga to. Mía viwo hã woƒe agbe nade ŋgɔgbe, ade ʋutɔkɔ. Akpe. Yo, akpe míaƒe nukpɔlawo, míaƒe nyaselawo. Akpe be miegakpɔtɔ gale ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi le Waloya. Yo, nye mazã mɔnukpɔkpɔa ne makɔ kafu Nusilin's Eʋe English Dictionary ne nɔvi aɖe, ne fonye aɖe, ne ame aɖe, ame sia ame ko. Eɖo mahia le language wɔm alo gbegbɔgblɔ wɔm le suku kɔkɔ, eh, SHS, JHS alo primary alo menye ʋegbetɔ alo ʋegbevidzidzi o. Ne nèdi be yeasrɔ̃ ʋegbe adodoe alo akuakua, ke dze agba ne nàdi Nusilin's eƒe English Dictionary. Aha ta ne nɔmba ɖe sia ɖe miakpɔ le screenawo dzi hã, miate ŋu aɖo message ɖa woƒe dometɔ ɖe sia ɖe. Ke afi sia afi yi ke ne mile koa, ke miaƒe asi aka Nusilin's eƒe English Dictionary. Azɔ megazã mɔnukpɔkpɔ ya ne makɔ do Christmas ƒe dzɔgbenyui ne ame sia ame yi ke ne le ɖeka wɔm kple mi le Eʋenyigba TV dzi le ga sia ga me. Akpe Mawu ŋutɔ ƒe ŋuti e, ƒe amenuveve nenɔ anyi kple miwo katã tegbee. Ta akpa vi ga miase ge ɖo nyuie ya. Ne Mawu wɔea, midze agba ne miaganɔ ɖeka wɔm kple mi. Ale be enyadzɔdzɔwoa madidi oa, woava miaƒe mɔwo dzi. Fefenyawo, lãmesẽnyawo, enya vovovowo alo wɔna vovovoa, míakɔe akɔ va miaƒe mɔwo dzi. Hã be politics, entertainment kple tɔtɔ katã, news, nyadzɔdzɔ katã, Eʋenyigba TV-a, míele etu kple ɖu be mía akɔe vɛ na mi. Ta nya me ke ganɔ zi me fia nyi ya kple tɔgodomakpea, ŋkɔnye nye Christian Adiabo. Ta míeklã mi eƒe ƒe dzɔgbenye ne mia katã loo. Akpe. Ame yi ke metu o, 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 ame yi ke metu o.